Peutrakan uroe nyoe keujadian di Aceh. Nyang penting nyan jeuet geuseumbahyang. Nanggroe hana peureulèe gak pike. Huköm Islam hana peureulèe. Geubeuet saja keu geuteupeue bèk hareuem bak geuseumbahyang, beugeuteupeue rukon seumayang saja. Ijak sikula keu nyan cit. Ijak sikula asai beujeuet peungeut gob. Na upaya jih ijak sikula beujeuet peungeut gob, beutakheun keu jih carông. Kan rata-rata DPR keuh, bupati keuh. Nyan kan leupasan-leupasan sikula sipa-i dum nyang jeuet keu sarong jaroe kaki sipa-i kan. Nyan cit buka minda ureueng droe beuh. Nyoe tabuka anu bacut-bacut. Bupati, DPR, gubernur, peugawée, awaknyan asal jih dari pane? Awak jak sikula awak sipa-i kan? Beutôi kan? Dari phon SD sampai universitas, itu biet nyan jeuet keu bupati, jeuet keu DPR, jeuet keu peugawée, jeuet keu doktor. Beutôi kan? Meunyoe kon neutrom lom. Kah na rhot langét wan. Jadi sedangkan sikula sipa-i nyan cit han jeuet lawan sipa-i. Pakriban cara talakée merdeka bak awaknyan? Pakriban cara tapeugah Aceh merdeka bak awaknyan? Nyoe ci neubuka sigoe minda jih. Lôn kon lôn peugah sidroe-droe ureueng. Meunan cit uroe nyoe i dayah. I tanyoe hék tasurak merdeka ureueng nyan geumeuseulaweuet keudroe geuh. Hana salah memang seulaweuet. Hanya seubatas keulompok, tapi hana upaya nyang meujak peudong nanggroe Islam, meujak picrok Jawa nyan. Nyang penting treuk proposal geudiluluskan. Ha? Óh lheueh nyan dayah geumakmu, di péng lom, nyang penting hana lawan. Bèk lawan-lawan awak kamoe, droen peugah ju. Jadi jameun Belanda pih lagèe nyan cit. Kamoe lom peugah. Jadi uroe nyoe, beudôh treuk geutanyoe nyoe. Tapeugah tiep malam, tiep uroe Aceh merdeka. Di ureueng nyan, meugeuteupeue pih tan. Nyoe persoalan paleng rayeuk di Aceh, beuteupeue. Maka pakon jeuet iduek sipa-i 80 thon. Jameun Abu Dobreh, iga nyan geuseunoh pangkat bak Jawa. Meuteumé phon ngon gubernur militer. Abu Dobreh nyan ulama meunurot ureueng Aceh nyang hana geuturi Abu Dobreh. Soe peugah uroe nyoe nyang meutuléh bak buku 100 droe bak rumoh sikula, ituléh inan, ulama karismatik Aceh, 100 droe kan? Ilôn hana lôn kalon na gamba Teungku Hasan sinan. Na gamba Abdullah Syafi'i, na gamba panglima-panglima GAM. Padahai ureueng nyan geutem maté geupeudong nanggroe Islam. Tapi kon ulama maté awaknyan. Nyang ulama, nyang lieh lubo Jawa. Nyan keuh ulama ipeugah awaknyan. Hah? Beutôi kan, neuci cuba uroe nyoe. Ka. Nyoe dum buku ipeurunoe bak dayah, kitab. Nyoe bahasa Arab kitab, bahasa nyoe buku. Dum kitab, dum mandum hana meusikrek pih kiban cara Aceh beumerdeka. Maka ketika lheueh dari santri, lheueh dari sikula, awaknyan hana lé cerita Aceh merdeka. Ipeukong sipa-i nyan malah dipeugét, ha? Majelis Zikrullah Aceh untuk peukong Indonesia. Malam 17 Agustus di meuzikir disebut Asmaul Husna nyan, nama Allah nyan, demi kepentingan Pulau Hindu. Padahai doa awaknyan nyan syirik menurut lôn, menurut lôn. Menurut keyakinan lôn. Tapi ureueng droe bèk patéh haba lôn beuh. Nyoe lôn buka supaya beutôi peukon teuk neureka-reka, neupeukon, neuterjemah lam bahasa sehat droe. Majelis Zikrullah Aceh nyan dimeudoa untuk kejayaan Islam, kon kejayaan Indonesia, kon kejayaan Islam Aceh. Dipeukong Indonesia di Aceh nyan deungon dipeubloe zikir. Na soe peugét kajian, na soe peugét riset penelitian uroe nyoe? Watèe tapeugah peue jikheun, nyan ka geukheun keu teungku, ipeugah lé awak fanatik buta klo nyan kan. Keu le that di Aceh awak fanatik buta klo nyan. Ha. Watèe malam 17, lhèe uroe lhèe malam, ikeue meuseujid raya dipeugét zikir awaknyan. Dijok péng lé gubernur. Gubernur nyan sarong jaroe gaki sipa-i. Dijok péng lé peunjabat sipa-i untuk peugét zikir. Na neueu nyan. Mulai tanggal 15, 16, 17. 15 nyan dicok bak acara di menyerah di Helsinki. Keu simbol perdamaian ipeugah. Beudôh ureueng Aceh fanatik buta ka keu beutôi nyoe ka damé tanyoe. Damé arti hana muprang. Ureueng Aceh dipeudeuk, ureueng Aceh dipeumèk-mèk ngon péng PKH nyan. Hana geuteupeue geutanyoe ka ipeubangai teuh nanggroe teuh icok. Hanjeuet lé tapeugah droe teuh bansa Aceh, hanjeuet lé tapeugah negara Aceh, hanjeuet lé peugah huköm Islam, beupancasila. Hana geuteupeue nyan, nyan. Di teungku nyoe pih meuanggok-anggok lada keudeh, lam ulèe geuh dayah ka keudeh, dayah ka barô. Moto ka na ilôn. Ha, 'oh trok watèe kutreun moto ka na ureueng buka pintoe. 'Oh lheueh ka na ureueng com jaroe. 'Oh lheueh watèe kumè dakwah mandum Allahu Akbar. Keupeue lom di Jawa nyan pih keu Islam cit, keupeue taprang jih, jih ureueng Islam. Nyan ka na uroe nyoe budaya nyang ka 80 thon dibina lé sipa-i nyan. Ha. Jadi, gadôh nanggroe teuh, gadôh huköm teuh, gadôh seujarah teuh, gadôh teuh banmandum. Nyan tujuan sipa-i dipeugadôh seujarah Islam geutanyoe. Seudangkan jih hana nanggroe lagée geuceurita lé Teungku Samsul bunoe. Hana hak jih jak meunanggroe nanggroe geutanyoe. Sabab awai lahé nanggroe geutanyoe nyan pi lôn ka meuthon-thon ka lôn peugah. Ha. Jadi uroe nyoe kon ceurita peusalah Teungku, kon salah, takoreksi geutanyoe. Soe geutanyoe lé uroe nyoe? Peue droe teuh aneuëk cucoe indatu teuh peue kon, atawa aneuëk klieng mé tanyoe u Aceh nyan? Meunyoe aneuëk cucoe indatu teuh ka meuribée thon teudong Islam, wajéb tabela Islam, wajéb tabela nanggroe Aceh nyan. Nanggroe Islam, kon nanggroe Pancasila sinan. Sabab awaknyan barô 80 thon umu. Geutanyoe ka meuribée thon Teungku. Ya, ya. Na muphom kan? Jadi nyoe kon ceurita peusalah Teungku. Bék enteuk dijak framing, ilôn ka jak kheun keu ureuëng iba, ka jak kheun keu bansa Aceh. Sabab hana jitu'oh deungon haba kadang. Meunyoe ureuëng benci keu peujuangan, dak beubeutôi pih hana gét bak awaknyan. Nyan ka huköm alam. Lagée geutanyoe tadeungoe haba Jawa nah. Beubeutôi that peugah hana gét bak geutanyoe. Nyan sportif lôn peugah. Meuseu peugah haba Prabowo uroe nyoe ikeu lôn. Lôn teutap lôn peugah keu Alit ma keujak, peue ka peugah ma, keu peue presiden droe ngon lôn. Peue nanggroe ma kah nyan. Meunan cit jih, watée deungoe haba lôn, geuthap paléh jih. Nyoe tateumé takoh takue. Minyak peugadôh Indonesia ya Aceh. Cukup paléh nyan. Nyan separatis. GPK. Nyan ka ikheun GPK geutanyoe, ikheun separatis, ikheun rebel, iba nyang pemberontak. Ibeudôh awai-awai jak seulai pai peubeutôi. Oh, minyak kayang berontak, minyak peukaru Aceh lom, minyak peumaté ureuëng, nyan peureté apa bangai, ha, apa fanatik buta, han jideungoe keubeunaran awaknyan lagée syaitan. Syaitan jih han jideungoe azan jih. Ha? Lam ija krông di tamong, nyang sidum paléh. Uroe nyoe antara syaitan ngon munafék cukup meurajalela ya Aceh. Nyan munafék lam meuseujid na jih, lam ija krông geutanyoe na jih, lam ija limbot geutanyoe na jih. Nah, gohlom tapeugah ka jideungoe lé munafék nyan. Pakon tapeugah tanyoe sabe? Supaya iman peujuangan ureuëng droeneuh nyak kong. Nyoe kon peusi lagée sikin tasah sabe, tasah sabe. Tiep uroe, tiep malam tapeugah nyoe. Meunyoe sikin nyan hana tom tasah, meukeuratan watée tacang peu kheueh boh kayée ataupun sayuran, peu kheueh gulée, hai pajoh Teungku. Tapi meunyoe tiep uroe tasah sikin nyan phon gleh hana meukerat, meukeuratan, iji hana kumeun inan. Sabab tiep uroe lagée geutanyoe seumbahyang. Tiep uroe taseumbahyang, tanyoe gleh. Hai, di siuroe simalam tanyoe taseumbahyang, meunyoe ureuëng beutôi-beutôi takwa cit kon cuma seumbahyang wajéb, seumbahyang sunat, seumbahyang duha, seumbahyang tahajud, seumbahyang istikharah, seumbahyang taubah, macam-macam kan. Itu kan gleh teuh sabe. Hai tatueng seumbahyang, tawudhu. Tarah jaroe, tarah babah teuh, meunyoe ureuëng gleh cit geusikat igoe lé. Teugohlom geutatueng seumbahyang. Óh lheueh tanyoe meunyoe ka taseumbahyang nyan ka gleh. Geutanyoe nyan ka hana lé peugah keu gob. Nyang yo teuh tapeugah keu gob. Ya. Na tom neukalon lam babah lôn, lôn kheun, bék kapeugah nyoe, bék kapeugah jih. Kuyue peugah, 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 peugah. Ka lawan, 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 lawan. Lôn yue lawan lom. Hantom lôn tham ureuëng lôn, teumasok lawan lôn. Hai arti jih musoh geutanyoe. Lawan, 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 kukheun. Nyan kalimat lôn kon cuma untuk talawan sipa-i, sipa-i pih tayue lawan tanyoe. Nyang tateupat teuh beutôi teuh salah. Maka lôn kheun sabe teuh legalitas jih, teuh dasar huköm jih, teuh legal standing jih di Aceh, awaknyan jak peugah Aceh nyan ata jih. Lawan, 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 kukheun. Nyan geutanyoe sportif watée tapeugah haba hana tatham ureuëng. Nyang cukup bangai, bangai meuteugom, watée peugah haba. Watée peugah haba jak tham, oh, nyoe bék peugah-peugah lé Aceh Merdeka, bék peupeucah bansa. Nyan bahasa syaitan nyan. Nyan bijéh bajeueng nyoe kheun lôn. Jak tham ureuëng peugah haba. Sang-sang haba ata ibi lé ma jih. Jak tham ureuëng bela Aceh, meunyoe maté sang ata jamang ata ma jih jok. Ureuëng meuninggai, ureuëng syahid, kon jamang ma ka, nyan jamang ka geurela lé Allah geubi keu sidroe-droe ureuëng. Dan ureuëng nyang watée jak muprang, ipeujak fisabilillah, ipeujak jihad dan syahid, ka rela keu nyan, kon jamang ma jih jok. Peue pasai ureuëng nyan jak peugah, nyang maté ureuëng soe tanggong jaweueb, peue na lakée tanggong jaweueb bak ma ka, peue jamang ata ma ka jok. Nyan seubeutôi jih payah takheun, cuma kan ka sah kan. Ilôn ka meunyoe toe kutak barung jih. Atau bak keudok jih tapeudok. Beubèk jih kheun wai. Nyan baru geukheun peujuang. Jeulaih watée peugah haba. Nyoe geutanyoe meusaboh. Meusaboh peue hana jeulaih. Meusaboh dalam jamaah perjuangan Aceh Merdeka. Jih kheun meujeulaih. Geutanyoe harus talawan penjajah sipa-i nyan. Nyan kan tanyoe harus talawan. Meukeue sipa-i han jeuet kheun, jak tapeugah jih peujuang. Hah? Meukeue Jawa nyan han jeuet kheun. Hah, tapeugah jih peujuang. Maka inoe deuh bak kalimat ucapkan, jipeujuang peukon. Lôn lam sidetik peugah bak khanduri. Nyoe ka rupa-rupa ataupun hana sép ileumèe. Bèk gata that ta punishment jih. Ta. Ureueng Aceh merdeka jih hana yö ipeugah kah kaphé, haram jadah kah. Aneuk bajeueng kah. Nyan meunyoe toe. Pakon teuma hana takheun ata nyoe. Sabab tanyoe tabi narasi keu aneuk muda nyang hana muphom ileumèe peujuangan. Meunyoe bak awak Aceh merdeka, nyoe kudang lôn ikeue, meunyoe meuteuk teungoh kupeugah haba, dicok HP atau ipirekot mupham kutipak muka. Kalah jeuet meu'en Aceh merdeka. Peukara jaweueng ngon darah teungku. Tapi pakon lôn sopan, karena lôn teupeue nyang deungoe nyoe na aneuk muda nyang hana teupeue peujuangan. Meunyoe beutôi-beutôi kali meusumpah, watèe lôn peugah haba jih lalè nyang bèk deungoe, kusipak bak-bak. Umat ka jam that, siap lagèe nyan jih. Peulom teuntra geutanyoe. Nyan kan Aceh nyang keuneuk revolusi. Nyan jeuet meu'en, meunyoe meu'en jak keumawe keudeh. Atau jak meugèt pisang keudeh. Bèk peugah Aceh merdeka keunoe. Nyoe peukara darah, darah dan jaweueng. Meunyoe teumé lé pai timbak diplah badan teuh ngon budé lé pai. Pakriban cara watèe tapeugah Aceh merdeka meu'en-meu'en. Nampak mo? Nyoe geukheun prinsip perjuangan, jiwa perjuangan, akidah perjuangan dan tanggung jawab perjuangan. Meunan nilai jih lôn peutrok, tetap semangat istiqamah, ureueng Aceh wajib merdeka.